jutro svima. Danas imamo jedan jako poseban dan. Gotova škola, kraj školske godine, a Alina još uvek spavaju. Ja sam se probudila pre svih, sredila sam se. Sada ćemo da budemo Ariju, pošto ona prva ide u školu, zatim se vraćamo po Alinu. Alina takođe ima piknik sa svojim drugarima, jedva čekam da ih vidim zajedno. Biće ovo jedan lep i zanimljiv dan, tako da ostanite uz nas. Možemo da idemo? Da. Kako si lepa! Stižemo, Arija. Ko će najviše da ti nedostaje? Učiteljica. Učitelji. Ćao! Alright, it's my lucky day. Look at you. Did you get a new outfit for the last day of school? You look adorable. Good morning! Have a great summer. You too! Alina, danas je zadnji dan škole, ljubavi. Jesi tužna? Ko će ti najviše faliti? Kelvin. Tvoj drug. A kako si se tako prelepo spremila? Jel mogu da te vidim? Jao, jel ti to nova haljina? Da. Ima mace. Vidi kako mi je lepa kosa. Prelepa si sva, Alina. Jesi spremna? Da. Hoćemo da idemo? Da. Ajde. Jel gotovo, ljubavi? Da. Nema više škole. Vidi šta sam dobila. Od koga si to dobila? Miss Cat. Od učiteljice. Da. Aj. Šta još ima tamo unutra? Sad si sve ponela šta si radila u školi, jel tako? Ima ovo. Pa šta je to? To su patike u kojima si bila u školi, jel tako? Vidi! Alina! See? I'm red. Idemo na piknik! Alinina škola će da organizuje piknik. Ovo... Malo ti je malo to biciklo. Da vidim. To im previše malo. Koga gledaš ti? Jesi se umorila od trčanja? Da vidim kakav je to sladoled. Plav. Oh, Lena, thank you so much. Thank you. Can I give you a hug? Thank you, Lena. You're very kind. Thank you. Thank you, Miss Cat. Thank you so much.
Oh my gosh, Alina, I will miss you, but I know you're gonna have so much fun in kindergarten. We will miss you too, Miss Mary. Thank you for everything. Thank you. We don't moment. And don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. Jedan, dva, tri. Our bodies move to the groove and the light that flickers. Sad ćemo da vidimo ko je jači, Arija ili Alina. Šta mislite, ko je jači? Ja. Ti si jača. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air. 4, sad. Jedan nula za Alinu. Idemo dalje, si dobro, Arija? In the moment. And don't go wait until the morning. Sad ćeš ti da vidiš, Ari. Never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night. Jel imaš nešto da kažeš, Arija? Da. Šta? Hoću da je pobedim. Ajmo. Djeca, kupite ovo. Ovo je najbolja stvar što postoji. I'm standing in a blurry dream. No one else can see us.